backyard garden. Harvester na ko. Nisulop sa sagbot. Nisulop sa sagbot si Charlie. Sekali. Hallelujah. Time check 5:40 gabi na. So harvest ng sili panigang sa backyard. Thank you Lord. Grabing damo. Ating backyard garden. Wala nagpalibak tuwa dayon. Backyard garden. Sekali oh. Guys, kid show. Sakit yung baywang ni Pedro Pinduko. Kana diha linya hating daghan na diha. Kanang linya juk-juk. Dia sa ubos daghan teng. Thank you Lord. This meron pangdagdag bayad. Ngit-ngit na pa lalog jok. Tugwer ni mo jok. Dito ka jok. Kanar po daan sa kalinya. Shout out ni jok guys, ngit-ngitan guys, di nakaabot rog tonob. Hala na ron. Di nasakpan. So short video harvest tayo guys. Habol oras. Ano kasi harvest sa ampalaya this morning, tapos sa upo pa this afternoon. So ngayong hapon na dito nakasimula. So mahirap. Ayan, tulong yung mga bata after school. May klase kasi Sabado. So short video. Harvest sa backyard garden si Pedro Pinduko. Dagdag bayad. Thank you Lord. At least may konti. God bless everyone.